qu'un poème qui a été édité par Jean-Pierre Romet dans sa revue Vivre en poésie il y a quelques années. Les rues de Paris ce soir sont sales et lasses. Les chants d'enfants qui nous ont unis ne les éclairent plus. L'orage rôde dans les impasses et ses lueurs rauques font saigner la nuit. Les touristes portent tous le même masque neutre. Je suis le seul homme à la terrasse des cafés et je regarde défiler des ombres. En moi, j'écoute gémir le long silence du deuil de notre amour. Sans ta fragile présence dont se gardaient les fantômes, je vacille, je chancelle. Chacun de mes pas n'est plus qu'une chute loin de toi, une chute hors de moi. Ton beau visage déchiré saigne dans le regard des inconnus. L'une à ta voix, l'autre tes lèvres, ta démarche perdue fait frissonner les rues. Je ne sais plus marcher à mon pas. Je ne sais plus marcher sans toi. Où aller? Mais pourquoi donc aller quelque part? Tes yeux n'habitent plus que l'horizon où l'on ne va jamais. J'écoute la pluie me parler de toi. Je vais dans le gris de mes regrets dans cette nuit où tu n'es pas. Mes mains ne savent plus où se poser. Elles tournent autour de moi comme des feuilles mortes et ne se plient plus à l'absurdité des gestes. Comment leur apprendre à ne plus caresser? Comment leur dire de ne plus t'aimer? Elles tournent avec l'impatience des animaux à la recherche de ta peau. Plus jamais tes seins. Plus jamais tes lèvres. Je suis privé de toi, mais aussi bien de moi qui ne savais que t'aimer. Mon corps ombre chinoise fend des foules qui l'ignorent, saignant doucement de la douleur qui ne se dit pas. Sans ton désir, il n'y a plus que cette rigueur, que cette raideur où se perpétuent les cadavres. Plus jamais toi. Plus jamais la chair ouverte des fruits, le délire des parfums, le velours blessé des violons. Plus jamais la vie. Plus jamais nos douces conversations et les rêveries partagées. Mais c'est aimer encore que de te coucher dans mon poème, que de te murmurer tout bas que je pense encore à toi. Malgré tout, malgré moi, toi qui t'en vas et ne le veux peut-être pas.